Noj qab nyob zoo txug ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua los yog ib tsoom Moob. Hnub no kuv yuav tawm tuaj tso ib qho video rau peb mloog koom ua kev lom zem ua si nawb. Kuv tseg tau ntau hnub tsis tau koom kev lom zem los yog tsis tau has lug rau peb mloog koom ua kev lom zem ua si yom kuv cov phooj ywg. Mej muaj qee leej mej twb tu sab rau kuv lawm lauj, zoo li mej twb tawm kuv tshooj YouTube lawm sub. Los tsis ua cas, kuv ua mej tsaug na. Kuv vam has tas mej tseem yuav txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej yom. Hnub no yog hnub vas thib 10, yog lub 12 hlis ntuj xyoo 2024 yuav luag tag tam sim no lauj ib tsoom phooj ywg. Lub naj lub xyoo yuav tag nawb. Kuv yuav tuaj tham cov lug no, kuv yuav tham raws ntawm kev ua neeb ib tsoom phooj ywg. Tau ib nyuag ntu lug no, suav dlawg muab txuj kev neeb no lug has ntau, tuaj has li cas los has yom. Cov nam neeb txiv neeb, xws li kuv yuav tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe na, vim kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyam tawm tsam. Luag tej tias yog kuv has noj nkaub tuav npe ces npaum nkaus li kuv yuav tawm tsam yom. Ces kuv yuav tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe. Kuv hnov ib co nam neeb txiv neeb lug muab Nyiaj Tswb Thoj uas tas ua neeb mus ntsib mus pum Nyiaj Tswb Thoj li ub li no no yom, ces cov txiv neeb has tas txiv neeb pum los yog cov nam neeb pum. Tab sis ib tsoom phooj ywg has tas tsis pum yog dlaag no na. Ces kuv yuav lug tham cov lug no, kuv yuav lug tham raws li kws txuj kev kws peb ua tau hab peb nim no siv tau xwb yom. Vim nim no ib co has tas tseeb ib co has tas cuav no es has li khu mus qhov nruab nrab has siv tau na. Yog has tas tseeb, ib tug has tas tseeb suav dlawg has tas tseeb no ces tsis muaj qhov khu lawm, ib tug has tas cuav suav dlawg has tas cuav ces tsis muaj qhov khu lawm. Mas ib tug has tas tseeb ib tug has tas cuav no ces tab tom yog qhov kws peb sib hloov pauv tau mus rau qhov nruab nrab yom. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv yuav lug tham ob nqai na. Kuv yuav lug tham nqai ib yog nqai thaum chiv keeb peb noob neej leej twg xub xub yog tug lug txais tau ntxooj neeb ntxooj hauv tshuaj kuab muaj tsua hab ntxooj neeb lug khu noob neej nplaj teb. Kuv yuav lug tham nqai thib ob thaum kws ntxooj neeb no faib ntau ntau lug rau leej tuab neeg lawm yog faib hov twg lug na. Kuv yuav lug tham rau peb noog sau fuab cua koom ua kev lom zem los yog ua kev xaav. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav tsis hais li lwm tug has tas kuv paub kuv pum no na. Kuv txawm has los kuv yeej tsis paub, kuv txawm has los kuv yeej tsis pum. Tab sis kuv has raws li kws kuv hnov tej laug has toob faab tseg xwb na. Es kuv has raws li tej laug has toob faab xwb. Txawm yog leej twg hnov los txhob ntaus nqe tas kuv nim pum los yog kuv nim paub na, kuv yeej lees rau mej tas kuv tsis paub tsis pum. Tab sis kuv has raws li tej laug has toob faab los yog has lug nruag tseg xwb yom. Es kuv txawm has tau li caag los peb noog koom ua kev lom zem ua si na. Es kuv yuav has nqai ib ntawm no, kuv yuav has txug nqai thaum kws chiv keeb tuab neeg noob neej tsis tau muaj kev neeb kev yaig los yog ntxooj neeb ntxooj yaig los yog hauv tshuaj kuab muaj tsua hlob li na. Mas ua neeb thaum chiv keeb ces peb noob neej lub nplaj teb no yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj no mas yog tug tswv ntuj. Tej nws lug tsim tau lub ntuj dlaim av, nws tsim huab tsim cua tsim dlej tsim nag tsim tau txhua yam rau lub qab ntuj no. Ces thaum chiv keeb raws li kws tej laug has lug nruag tseg, peb noob neej tsis txawj tuag na, los yog peb zaaj qhuab ke muaj ib nqais nyob huv. Ces ntaj ntsug laug li zug ces plig li plho ua nkauj mog li mim. Ces txuj sa los luj lub zug los ntev nyob moog ib txhab txhis tsis txawj tuag yom. Thaum chiv keeb lub ntuj tsim yawm saub, noob neej yawm saub tsis pub tuag. Ces thaum chiv keeb yaam tsaj kws plig rau lub nplaj teb no yog tuab neeg hab naab hab kaab, kaab npauj na, tej npauj kaab npauj xi xiv, peb yaam no txawj plig. Tab sis tuab neeg ces sab tsis ntev yom. Kuv yuav has lus lug no ces kuv yuav has tas peb Hmoob no na, tab sis mas kuv yuav has luag thoob plaws os, txhua txhua haiv neeg, quas mab quas suav, pub thawj pub ywb los tsuas, kws peb muaj ob txhais tes ob txhais taw, kws peb caj txuj sa los ua tuab neeg no ces thwm tas kuv yuav has tas peb yog Hmoob no na. Es peb yog tuab neeg tag nrho ces kuv yuav has tas peb yog Hmoob no kom kuv has luag hlo rau suav dlawg os. Vim ua neeb no tsis yog peb Hmoob ua xwb, txhua haiv neeg txawj ua tag nrho na. Cov kws tseem ntseeg fab ntsuj plig, ntseeg nam ntseeg txiv koob moov tes peb ua neeb. Ho cov kws ntseeg Yexus koob moov tes puab yuav Yexus lub hwj chim lawm xwb no na, mas ob txuj kev ntseeg lug kav nplaj teb no. Mas kuv yuav tham txug thaum chiv keeb kws tuab neeg txawj plis, ces tuab neeg tsis tau muaj ntxooj neeb, muaj hauv tshuaj kuab muaj tsuas lug cawm leej tuab neeg txuj sa txuj zug nawb. Ces thaum chiv keeb ntawd ces tuab neeg ces moog pw plis ib tsug 13 nub, mam le plis tag. Ces 13 nub ces hu ua ib tsug no na. Tes le plis tag tes nwg no plis ces plis nqaj los mob cev, plis cev los mob tawv ces plis ces mob mob le no los mas. Tes chiv keeb thaum ntawd ntuj qeg qeg teb ndlav ndlav, tes leej tuab neeg moog cuag Yawm Saub, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav Yawm Saub huab tais ntuj. Ces has tas yuav ua li cas, cas cev ntaj ntsug laug li zug, es yuav plis nqaj los mob cev, plis cev los mob tawv, ceeb laj tes plis, yuav ua li cas plis tag ib sim neej no tes Yawm Saub has tas kom plis. Noob neej tseem tsawg tsis tau puv ntuj, rov qaab lug lug ua sab luj sab ntev lug plis nqaj plis tawv es noob neej le puv ntuj no na. Ces noob neej rov qaab lug txug tej yag kev, tes lug ntsib dlaab ntxwg nyoog nyob tej yag kev, tes dlaab ntxwg nyoog ha le nug noob neej yaj ceeb has tas, ua le noob neej yaj ceeb mej moog dlaab tsi lug? Lug lug has tas dlaab tsi na, peb pheej has lug tas dlaab tsi no ces thaum chiv keeb dlaab, peb moog poob rau dlaab hwj chim, ces dlaab qha peb has na, mej moog dlaab tsi lug? Ces noob neej ha le tas yog peb plis nqaj mob cev, plis cev mob tawv, peb moog cuag Yawm Saub huab tais ntuj lug. Tes dlaab ntxwg nyoog ha le nug has tas ua le Yawm Saub huab tais ntuj has le cas? Noob neej ha le has tas Yawm Saub huab tais ntuj has tas cev ntaj ntsug laug li zug ces yuav tau plis nqaj plis cev, le plis li plho nkauj mog li mim tug zoo nkauj, plis li plho nkauj mog li mim tug zoo nraug, txuj sa le muaj lub zug le ntev, noob neej le puv ntuj. Noob neej has rau yawm ntxwg nyoog le nuav na, tes yawm ntxwg nyoog ha le tas ua le noob neej yaj ceeb, ua le yog mej plis nqaj mob cev plis cev mob tawv no, mej ceeb laaj tes plis no ua le mej puas yeem pluj yeem tuag? Yog mej yeem pluj yeem tuag no mas ib tsug 13 nub, ib nub 13 nyoog, ces ntsuj dluab ntsuj plig, tub ki ua pag ua xau dlhau, ces ntsuj dluab ntsuj plig txas li ntshis ua kab npauj kaab xiv xiv lawm xwb, ces tsis mob nqaj tsis mob tawv, lub dlaag ntaug li nphawv, lub zug ntaug li npho, txuj sa tu li nthaav, ces ntsuj dluab ntsuj plig tes mus ua kab npauj kaab xiv xiv lawm xwb no na. Tes peb leej tuab neeg, peb ha le mus leeg kev pluj kev tuag tom ntxwg nyoog lug tes peb ha le has tas lub dlaag lub zug no na. Lub dlaag lub zug no tes yog thaum ntxwg nyoog dlaag, leej tuab neeg yug lub zug twb yog ib lub zug muaj muaj nuj nqes los yug tseem tas lub dlaag no na. Tes qhov no yog thau dlaab ntxwg nyoog dlaag, tes poob rau lub hwj chim kws ntxwg nyoog dlaag, tes ha le poob tas lub dlaag no na. Yog yug yuav moog yaam twg mus ua hauj lwm yaam twg tsaav tsi los yug tub mus ua yaam hauj lwm muaj muaj nuj nqes los yug tas yuav moog dlaab tsi no tes yog thaum ntxwg nyoog, dlaab ntxwg nyoog nug noob neej has tas mej moog dlaab tsi lug no ces peb mus leeg tej laug Moob tej laug thaum u mus leeg kev pluj kev tuag ntawm dlaab ntxwg nyoog lawm, tes ha le tsaav dlaab lub hwj chim, ha le lug coj txuj kev cai dlaab qhuas tes ha le lug has dlaab lug lug na tsoom phooj ywg. Es lug tas lub dlaag lub zug los yog txuj kev dlaag, lug has tas dlaab no los yog lug nuav yog lug kws dlaab qha tuab neeg has na. Ces tuab neeg ho txawj tuag lauj na, tuab neeg txawj tuag lawm. Ces Yawm Saub hlub neeg nplaj teb, Yawm Saub hais li tso Ntxooj Neeb, yog tso rau leej twg? Tso rau Yaj Saub Siv Yig Ntuj na. Yaj Saub Siv Yig Ntuj yog tub cim tuj leej tub hlub. Yog tub cim tuj ntsuj tub hlub ces Yawm Saub hais li muab hauv tshuaj kuab muaj tsuas leej zoo, muab Ntxooj Neeb leej lug cawm leej tuab neeg, cawm leej hlub los sawv li nyo, cawm leej yau los nkaag li kho, cawm leej hlub los sawv li tsawg, cawm leej yau los nkaag li kawg. Ces Ntxooj Neeb leej lauj, hauv tshuaj kuab muaj tsuas zoo, cawm txug leej hlub los zoo, leej yau los zoo ces ua rau yawm Ntxwj Nyoog noj tsis txaus haus tsis txaus na. Ces yawm Ntxwj Nyoog hais li tso tub khaiv tub hu lug dlaag Yaj Saub Siv Yig Ntuj. Tej yag kaab vim nwg moog cawm kwv cawm tij ces Ntxwj Nyoog lug dlaag tom kev na. Ces hais li lug tas ua li Yaj Saub Siv Yig Ntuj, hnov has tas koj muaj Ntxooj Neeb tseeb, muaj hauv tshuaj kuab muaj tsuas zoo, cawm txuj sa txuj zug, sav luj sav ntev, cawm leej tuab neeg tuag rov caj. Yog li nuav no peb yawm Ntxwj Nyoog lub dlaag los tsis muaj, lub zug los tsis khov, thov koj coj Ntxooj Neeb, koj Ntxooj Neeb hab nqaa hauv tshuaj kuab muaj tsuas moog cawm peb yawm Ntxwj Nyoog seb lub dlaag puas muaj, lub zug puas khov no na. Ces txhua yaam cov lug nuav yog lug thaum chiv keeb Ntxwj Nyoog dlaag, suav dlawg ho khaws tau lug siv na. Ces Yaj Saub Siv Yig Ntuj nwg yog neeg cawm txuj sa, nwg yog neeg dlawb neeg zoo, ces nwg ho tas moog los moog ces nwg cia li moog ib tog kaab lawm. Ces Yaj Saub Siv Yig Ntuj tub lug yug muaj tub muaj nyuas. Ces Siv Yig Ntuj moog ntuj dleb kev ntev ces dlaab Ntxwg Nyoog thaum ntawd, dlaab Ntxwg Nyoog tub tso tub khaiv tub hu tub lug muab Yaj Saub Siv Yig Ntuj tug ntsuj tub nteg li ntho moog tua ua nqaj ua no tam Yaj Saub Siv Yig Ntuj. Ces nwg muab nwg tub nqaj noj taag, nwg muab nwg tub kua haus ntshab ces nwg Ntxooj Neeb tsis leej, Ntxooj Yaig tsis tseeb. Ces nwg swb yawm Ntxwj Nyoog na, ces nwg rov lawm ces peb ho poob nroog rau dlaab Ntxwg Nyoog tswj lug txug rau naj nub nwg nuav. Ces thaum kws Yaj Saub Siv Yig Ntuj rov lawm na, nqai ib na, nqai ib ces kuv has tso tseg li nuav na. Ces nqai ob, nqai ob ces thaum kws Yaj Saub Siv Yig Ntuj nwg muab nwg lub tsho hle ca, nwg ntsuj plig rov qaab moog rau yawm Tswv Tsim Noob Neej Noob Tsaav nyob ua ib cuab lawm ces Noob Neej Vaaj Saub Siv Yig Ntuj hais li khaws tau nwg Ntxooj Neeb lug ua na, ces hais li lug tawm Vaaj Saub Siv Yig Ntuj. Ces thaum kws Vaaj Saub Siv Yig Ntuj khaws lug tawm lug ua ib ntus na, ces nwg no yawm Ntxwj Nyoog los txeeb hwj chim na, sab ntsuj plig los txeeb hwj chim, txeeb kev tswj kaav tuab yaam. Ces kuv yuav thaam kuv poob ib lus los, ces thaum Yaj Saub Siv Yig Ntuj nwg lug cawm Noob Neej ces nwg tsis muab tsaj muab txhuv moog theej txhoj, moog khu ntsuj khu hlauv na, nwg tsuas yog siv xyaab siv ntawv, siv yaam kws tsis muaj txuj sa moog ua xwb, moog khu xwb, nwg tsuas yog khu yuav koob yuav moov. Ces thaum kws lug poob Ntxooj Neeb Ntxooj Yaig lug poob kag rau nwg no dlaab Ntxwg Nyoog lawm ces dlaab Ntxwg Nyoog muab nwg lub hwj chim neeb no nphau hlo na, nphau hlo mus rau tom Ntxwg Nyoog sab. Ces Vaaj Saub Siv Yig Ntuj hais li khaws moog ua los poob rau dlaab Ntxwg Nyoog lawm vim Yaj Saub Siv Yig Ntuj muab tso tseg. Ces yuav tau muab tug npua moog theej txhoj, muab tsaj moog khu, muab npua moog khu, muab qab muab qai moog khu, moog tag ntsuj tag dluab. Ces thaum no ces poob rau Vaaj Saub Siv Yig Ntuj tab sis poob rau dlaab Ntxwg Nyoog lub hwj chim lawm. Ces yuav tau no muab qab muab qai moog nqe ntsuj nqe dluab. Ho thaum kws Yaj Saub Siv Yig Ntuj lug tuav nwg Ntxooj Neeb Ntxooj Yaig ces nwg Ntxooj Neeb leej Ntxooj Yaig tseeb ces nwg nrug Yawm Saub txuas tau ncauj tau lug, nwg nrug ntsuj plig txuas tau lug na, ces nwg tsis siv kuam, tsis siv yaaj kuam moog khu ntsuj khu hlauv. Thaum poob kag rau Vaaj Saub Siv Yig Ntuj lawm ces poob rau dlaab lub hwj chim lawm ces nwg nrug Yawm Saub txuas tsis tau lug lawm. Ces nwg yuav yuav txim kuam moog nrug nwg no neej dlaab sib txuas lug na. Ces Vaaj Saub Siv Yig Ntuj khaws lug ua ib ntus, ces nwg no tag Vaaj Saub Siv Yig Ntuj na. Ces nim no Ntxwj Nyoog muab lub hwj chim neb no tig hlo mus rua tsua laj tsua luv tsua maj tsua mog. Ces thaum no ces Lug sawv tus thawj neeb yog Tooj Nchai Siv Yig na. Ces Lug tawm tus Tooj Nchai Siv Yig lauj, ces tus nuav ces Lug tsua maj tsua mog tsua laj tsua luv Lug lawm os. Ces cov nuav tes yog Lug thaum kws chiv keeb thaum u mas muab hu ua qhua neeb no na. Thaum kws nim no chiv keeb lub ntuj tsim mas muab hu ua qhua neeb, qhua neeb qhua yaig. Vim tas Yaj Saub Siv Yig ntuj tus txuj luj heev li, luag noj tsis taag txuj, haus tsis taag ci li, tsuas yog yaig xwb yeej tsis taag li no los mas. Thaum chiv keeb na, ces thaum kws Lug poob kag rua tsua laj tsua luv, Ntxwj Nyoog muab nphau los rua tsua laj tsua luv tes, thaum no ces Lug tsua laj tsua luv Lug tes leej tuab neeg muab Lug hu ua dlaab neeb lawm no na. Muab Lug hu ua dlaab neeb lawm tes nrug dlaab txuas tsis tau Lug lawm tes yuav muab txim kuam coj Lug nrug neej dlaab sib txuas Lug lawm na, tes nug txim kuam lawm xwb. Thaum es Lug tsua laj tsua luv tsua maj tsua mog, tes Lug kag ntawm tsua laj tsua luv Lug ces yog dlaab Ntxwg Nyoog tus hwj chim lawm ces hu ua Tooj Nchai Siv Yig. Ces peb lub hwj chim neeb ces tam sim nuav na ces peb Lug ua ces tus kws nphau Lug tsua laj tsua luv Lug tes muab has ces yog ntau tshaaj plawg lawm mas, Tooj Nchai Siv Yig ces tus ntau tshaaj plawg lawm vim peb Lug ua txuj kev cai dlaab qhuas tes peb Lug ua txhua yam kuas dlaab qhuas peb ces cov neeb los hu ua dlaab neeb lawm. Ces peb cov neeb cov yaig ces nwg has tawm le nuav na tsoom phooj ywg, es kuv yuav thaam kuv cov lug nuav rua peb noog ua kev xaav, peb noog ua kev paub. Leej twg ntseeg los peb noog ua kev lom zem, leej twg tsis ntseeg los tsis ua caag na. Es kuv thaam kuv cov lug nuav kuv tsis yog yuav thaam kom mej ntseeg os, kuv thaam rua mej noog ua kev lom zem. Yog leej twg xaav tas ua caag zoo li yawm Moob no has txawv zog ne no los peb noog ua kev xaav xwb vim cov nuav yog lug nruag thaum tej laug has tseg na. Vim tau ob peb nub nua na yom, suav dlawg muab cov neeb no has yaam kws tug kws cov txiv neeb mas has tas tseeb heev no, tab sis cov tawm tsaam ces has tas dlaag no na. Ces peb muab has ua nyuj qua ntse zis neeg, ces tseem yuav sib foom moog rau qhov kws koj pluj kuv tuag hab no na. Kuv hnov suav dlawg thaam sau puab cua na yom, mas kuv has lug kuv tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe na, tab sis peb txhob ua le, peb ua le tsis zoo. Vim ib co has tas tseeb ib co has tas cuav na hab muaj kev sib hloov pauv, cov twg los cov zoo taag nrho na ib tsoom phooj ywg. Peb kev neeb, kuv yuav has raws le kws 90% txuj kev neeb. 90% txuj kev neeb mas ua neeb tsis pum na, ua neeb ces tsuas yog feeb xwb. Qhov pum no mas txawv na, qhov feeb no mas txawv na. 90% mas ua neeb mas tsuas yog feeb xwb. Feeb no yog feeb le caag? Ua neeb moog ces yug tus thawj neeb ntawd ua yug lub sab, xib yug lub sab, feeb yug lub sab tas ntshe yuav yog le nuav no ces lub sab qha ua ntej ces lub ncauj txhais ua qaab, ces yog feeb xwb tsis pum, 90% na. Tab sis yog tug kws yug txuj koob txuj moo raug, yeej koob yeej huam dluav, peb ua neeb ua yus lub yeej koob yeej huam xwb. Yeej koob yeej huam dluav ces yus nthe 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 taag tes zoo, yeej koob yeej huam tsis dluav ces nthe nthe taag los mob nyob mob no na. Mas 90% mas yog tsuas yog feeb, feeb lub sab qha ua ntej ces lub ncauj txhais ua qaab xwb, peb tsis pum. Tab sis kuv lug hnov suav dlawg thaam no mas muaj 1%, kuv xaav tas 1% xwb na, yuav tsis txug 10% hab na. 1% mas nwg has tas ua neeb mas pum kag no na. Pum kag no mas qhov nuav mas kuv kuj paub tsis tau has tas ua le ua neeb no ne ua le tug uas pum kag no ho yog pum zoo le caag, mas kuv yeej hnov ib txha thaam os. Ua neeb rau hauv lub tsev mas muaj dlaab los yeej pum kag, muaj vij muaj sw los pum kag, neeg dlaab pw dlawb paug ntawd ntag. Ua neeb mas mus pum dlaab le ub le no le ntag, dlaab mas nim zoo le ub le no le no na. Mas cov nuav muaj ib feem na, tab sis muaj ib feem xwb na. Mas kuv tsis paub tas ua le qhov kws pum no ne ua le yog pum tseeb tag tag voj, yog zoo le caag tag tag voj. Ua le yog pum ne pum tseeb pum tsum ne ua le yog zoo le caag tag tag voj. Coj koob thaij mus yeeg ua puas laib coj lug saib ua pov thawj tas pum zoo li nuav no na, mas kuv tseem xaav txug qhov nuav na. Yog pum lawm nej ua thaij puas tau yeeg puas tau coj lug qha teb qha chaw tas kuv moog ua neeb moog mas kuv pum mas zoo li nuav, pum mej nam mej txiv los yog pum dlaab mas zoo li nuav no mas kuv tseem xaav tas qhov nuav saib yog nwg pum lawm nej ua li kuv xaav nug cov tas pum no ua li thaij puas tau coj lug ua qauv no na. Mas raws li 90 feem pua hab kuv txuj kev ntseeg mas ua neeb tsi pum, tsuas yog feeb yug lub sab, tias yug lub sab qha tias yug lub ncauj txhais caum qaab xwb na ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav has kuv cov lug nuav kuv txawm has tau sib tau nyaav los kuv xaav tas mej yuav tsi xaav le caag, peb noog koom ua kev lom zem xwb. Es yog cov kws tas mej hnov kuv cov lug no lawm tas peb ua neeb yeej tsi pum, tsuas yog feeb le koj has xwb na, yug lub sab xaav tau tias lub ncauj has caum qaab xwb no los mej sau ntawv tuaj tas mej pum le kws kuv xaav hab xwb. Ho cov kws mej tas peb ua neeb mas pum kag lawm, ua neeb mas yeej pum kag na, mus ntsib luag nam luag txiv los pum kag ntag. Lub ntsej lub muag zoo le caag, tus neeg zoo le caag, nyob mus rau huv dlaab lawm ho zoo le caag, ho txawv sau neej no le caag. Mus pum luag neeg dlaab luag tas luag neeg txaij neeg nraug ne, mus pum luag tus cua ne ho zoo le caag. Yog thaij tes yeej tau ntag no los mej ho sau ntawv li yog rau kuv tug qaab YouTube no na, peb ua kev kawm vim peb yeej xaav tshawb qhov tseeb na, has ncaj ncaj rau mej cov kws has tas pum na. Peb yeej xaav tshawb qhov tseeb tas ua mas xaav kom pum xwb ntag, tab sis mej ua ne mej ua txij twg hab mej tshawb qhov twg mej ho pum. Ho peb ua mas peb tsis pum na, has ncaj ncaj na, peb tsuas yog feeb xwb. Mas yug yeej tsis moog na, has ncaj ncaj na. Yug yeej nyob ntawd ntag lauj, luag xob tshev lauj, tshev yug ces yug yeej npau tawg ntag lauj. Luag tso paus yug nov tsw ntag lauj, yug yeej tsis moog li na. Tab sis yog yug raws li txuj kev neeb ces tej zag yug tus nyuag ntsuj plig muaj ib nyuag qhov nrug luag moog xwb, ho yug tus tuab neeg tsis moog na tsoom phooj ywg. Ib txha ua mas nim tas nim ya nkoj fuab nkoj cua mas nim moog mas nim ya rau ub rau no mas nim moog pum ub pum no mas moog tsaws qhov ub qhov no li no na, mas cov no mas kuv tseem xaav tas yog mej tshawb qhov twg hab mej ua moog li caag mej ho pum. Mas peb tseem xaav kawm na mej qhov kws mej ua neeb es mej nrug fuab nrug cua sib tw ya hab mej moog pum luag nam luag txiv, moog pum dlaab na, mas kuv tseem xaav tas yog mej paub no ces mej qha qhov no hab na, yog mej leej twg qha rau qhov no es peb ua peb pum lawm hab no ces tej zag peb kuj yuav muab lug ua ib tug qauv lug rau peb Moob txuj kev ntseeg na tsoom phooj ywg. Kuv yuav thaam tsis ntau na, kuv thaam li nuav xwb. Txawm yog leej twg hnov kuv txawm thaam tau sib tau nyaav los kuv ntseeg tas kuv yuav thaam tsis nyaav rau ib leej tug twg. Zaam lub txim pub kuv na, es mej xaav tas yog le caag no los sau ntawv tuaj peb sib qhuab qha. Nyob zoo mej, sib ntsib dlua rau lwm zag na ib tsoom phooj ywg.